Notun video te sob manu ke aji bi welcome kuri ase. Apni khan pura thumbnail pra bi bhal pra jani ase. Aro etu la kotha tu le tu ami khan ekdum viral kuri kene jai thaka laga kotha ase. Aro moi etu laga kotha tu le tu dui bar te moi kotha koi ase. Bishi manu ami ke bi bhal ekta lesson hikibo para apni khan comment bi di kene bishi khushi paise. Etu nishina moi khan aji bi etu laga kotha te alop sharing kurine jabole mon ase. Etu karne moi sob manu ke request kuri ase, first to last tak hunibole karne. Ami khan aji kotha tu le tu moi Naga etu te he kobole mon ase. Jisu tu hoile tu jat laga aro etu dhorom laga denomination ami khan Nagaland te bi alag alag ase, etu nishina ani dishe koile, etu logote he Jisu ase, etu logote Jisu ase koile, moi etu laga hisab pra kobole ase. Hoile bi Jisu tu le tu ami khan ke dhorom ani dia nai, denomination ani dia nai, hoile bi ami khan ke salvation bachai dia laga etu anishe. Etu karne moi alop kotha kone jabole mon ase. Ami khan etia ekdum asurit laga laga ghatna hunibole pari ase. First ekjon ke dhurishe, duijon dhurishe, tinjon dhurishe, aro etu khan manu kendi kule para khan ase. Aro kuntu ami khan laga bhuini, tai etia dunia tu le tu kala na buka etu najana laga somoi ekta thakia ami khan social media te kotha koa la hisab te bujibo pari ase. Hoile bi ketia tai khan tinjon pra ki tok dishe, etia tu ami khan janibole pari ase. Galti laga rasta te biraishe, tai khan tinjon tu le tu sob chehra ami khan dikhibole parishe. Moi yate amar Naga manu khan kiman jon huni ase, moi kobole mon thaka, bishi manu aji hunia manu khan hospital te bemar hoi kene thakia manu bi huni thakibo pare. Hospital te kinika bemar manu thake, etu bishi etu apni thakia manu tu janibole pari ase. Hoile bi hospital naja khan tu aro bemar bishi nohoa khan tu bemar hoile ki tok ase etu najane. Ami khan laga jiwan te de etu dangor ekta example moi kobole mon ase. Kile koile tai khan laga tinjon pra ami khan laga etu bhuini ke ki galti kam kurishe. Iman time, iman somoi galti kam kura ami khan news report kura khan logot pra bhal pra janibole pari ase. Tai khan tinjon tu ki galti kurishe, ami khan galti kura tu hoile tu dhura khaishe koile enika hoi ja ami khan janibole pari ase. Sob manu ke kobole mon ase de, ami khan lukai kene kam kura bishi dikhibole pari ase. Tai khan laga tinjon ami khan chehra dikhibole pari ase. Etu nishina ami khan ekdum apni laga jiwan te, moi laga jiwan te ami khan temptation porikha te girile ami khan logote enika log pabole ase de. Moi age te koishe, hospital te ja manu tu hospital laga life kinika hoi kene tok pai kene taka poisa phale hoile bi aro ghor manu khan hoile bi rokhibo lage, kha loa hoile bi banai kene ani kene etu bemar ke sabo lage. Bemar manu bi tok ase, hoile bi sa manu tu bishi tok ase de. Hospital te bi jai kene bishi experience kura. Ami laga mon te ki kotha kura ase, etu moi apni khan ke share kura ase de. Etu ki laga kotha ase? Tai khan tinjon tu hoile tu bemar ani dia laga thakishe de. Aro tai khan tinjon tu hoile tu etia tu hoile tu jail te thakibo pare, koti thakibo pare. Ekta hospital te thaka nishina ase de. Hoile bi family khan aro jat khan bishi surum ase aro bishi mon dukh pra, aya, najani kene enika kam kuri dishe naki? Family khan bishi mon dukh ase. Aro ami khan laga bhuini laga ama kuntu ase, tai bi bemar ase koi kene bi hunishe. Tai khan bi kiman nijor laga bacha ke kiman dukh dishe, etu khan bhabna kuri kene nijor laga bhabna pra bi ami khan bemar bi hoi jai. Nijor laga bhabna pra ami khan khushi laga somoi bi ani de. Enika kuri kene tai laga ama bi bemar ase koishe. Etu karne kuntu ami khan laga bhuini tai bi ekdum mon dukh. Ketia enika laga kotha jaise, ami khan laga bhoini laga etu ama, baba khan bi bishi mon dukh te ase. Isor he tai khan ke shanti rakhi dibi. Aru ahibole laga din te enika incident log napabole koi kene ami khan kiman jon biswasi manu khan huni ase, pratna kuri dibi de koi kene moi etu request ase. Aru age te koa nishina, kuntu hospital te jaile bemar manu bi toka ase, hoile bi bemar manu pra sa manu hi bishi toka ase. Sa manu hi bishi mehenet ase. Bemar manu tu khumai ase. Etu nishina kuntu tinjon laga family, maiki bacha khan, bosti manu, jat manu bishi sorom bi hoya bi dikhibole pari ase. Tok pai ase de. Etu karne aji ami la kotha tole tu ami khan hoi sob manu awaz uthai ase. Hoile bi aji aro moi ketia awaz uthabo, moi pratna laga request bishi bonai thake. Etu karne bishi mon dukh te ase de, biswasi manu khan. Etu karne etu laga etu shanti family khan, tai khan tu ki pabole ase, etu ami khan eku judge kuribole napare. Etu government laga hath te he hisab pra he judge kuribo, etu hi hobo. Hoile bi family khan ke tu ami khan dusra eku modot dibole naparibo. Hoile bi bishi mon dukh ase. Etu karne tai khan nimite pratna kuri dibole bishi zaruri ase de koi kene ami laga kotha etu ase. Ami khan enika la incident hole tu ami khan bishi mon chinta, mon dukh khatna. Ami khan generation, bhabi laga generation ekta ahi thaka nishina etu log pai thaki ase. Ami khan bishi ekta suku khulibo lagia, ami khan bishi dorkar ekta sai kene, huni kene, ami khan nijor mon te rakhibole bishi dorkar ase de. Ami khan ketia pratna komjor hoi jabo, ketia Isor laga morom bithor te nathaka hoi jabo, apuni ke bi kun ke hoile bi ami khan lote face kurle enika la incident log pabo de. Etu karne ami khan Naga manu khan aro kiman jon Nagamese jani kene North East manu khan hoile bi huni thaki ase, ami khan bishi alert hobole laga ami khan janibole pari ase de. Ami khan manu tole tu alag alag hoa nishina, chehra bi alag, bhabna bi alag hoa nishina. Social media te tribes laga ekjon ekjon ke khala khali bi kuri ase. Hoile bi sob manu bi kosa hoa time te awaz bi enika hoi jai. Etu karne ami khan ki tu galti hoise, ami khan, oh, hosa ase koi kene accept kurle bishi dorkar ase de. Hoile bi aro ami khan bhabna kuri kene aro kunba tole tu ami khan bhal ola bi koi kene Christian state ase, Bible te chipai kene ami khan thaka nishina. Moi age te koa nishina, Jisu Krista tu ami khan manu nimite ahishe. Etu jat, etu jat nimite aha nai koa nishina. Ami sob laga cover kuri kene koi thake aro aji bi moi etu koi ase de. Aji ami khan laga etu Nagaland te candle light jolai kene, nohoile bi light ahi kene ujala dia, etu nohoi kene andhera pra hi bon kura laga dikhi kene bishi mon dukh ase de. Ami khan jia la kotha te janibole pari ase. Ekta light jolai kene dukri laga niche te narakhe. Etu light jolai kene utu uthaise koile ujala ase koile tu pohor dia ase. Hoile bi etu jola nai koile tu etu ki ujala dibo? Andhera hi dia ase. Etu nishina ami khan etia bishi mon dukh ghatna ekta ase de. Ekta andhera laga candle ekta uthai kene thaka moi khan Naga manu laga opor te dikhi kene bishi mon dukh ase de. Etu karne biswasi manu khan, ami khan bishi pratna kuri kene, porikhya jiti kene, etu laga temptation tole tu ami khan etu suru nohoi. Jai ase aro ahibole ase. Etu karne ami khan pratna pra hi nohoile ami khan jitibole napara ekta ase de. Ami khan jia laga kotha te janibole para nishina, nimok ekta, tai mangso di hoile bi, bata di hoile bi, ghi di hoile bi, ami khan Naga manu tu nimok bishi khai. Nimok nahalile eku taste nai. Nimok tu bishi dorkar ase. Etu nishina ami khan laga jiwan bi ekta nimok ase. Hoile bi etu laga galti laga kam tole tu ekta nimok taste khotom kuri dia nishina. Leadership laga, bhal kam laga, kisim laga rasta pra ami khan ke nimok philai dia nishina. Aro nimok tole tu dukan te pra kini kena ana time te tai laga pocket pra phati kene, giri kene thing pra chupa nishina ekta jiwan ami khan dikhibole pari ase. Etu laga incident tu. Aro etu incident tu kunba tu koi ase amar Naga manu, Etu poila pahar te bi etu laga khisa tu huni thakishe koi kene. Hoi, pahar te tu le tu social media bishi speed ase, etu para huni thakishe. Hoile bi poila poila bi etu laga galti laga kam thakishe. Hoile bi ami khan mobile chola nai de. Hoile bi etia tu mobile chola nimite thukia manu ase naki, thun manu ase naki, eki news huni bole pari ase. Poila Naga manu tu le tu morung te nahile tu le tu khisa najane. Etu karne morung te jai kene ami khan ki kotha kura ase hunibo lage mota manu tu. Etu hi khisa koa. Moi laga grandfather tai laga kotha moi yad kuri kene etu bi ponchai ase. Poila tu morung laga kotha hi thakishe de. Etu jaga te jama kuri kene khisa kinika hobo lage, aji kheti etu jaga te katibo, nohoile bi aji enika kuribo, etu kotha kure de. Enika Naga manu laga name ase, etu hi ami laga etu grandfather pra etu koi thakishe. Hoile bi etia tu le tu ami khan kheti bi nakura hoi jaishe. Hoile bi ami khan laga kheti ki ase? Ami khan laga kheti etu ase de. Bia laga khisa laga kheti, bhal laga khisa laga kheti. Ami khan etu pra hi etia dunia bhorta hobole ase. Aro sab chutu bacha pra bi ami khan etu laga khisa tu le tu ek bar pra jani bole laga dunia stage te ahi jaishe de ami khan. Etu karne amar biswasi manu khan aro Isor laga bacha khan, ami khan aji huni kene ami khan pratna pra nohoile jiti bole naparibo de. Porikha temptation tu bishi speed hoishe aro pap tu pap. Ami khan ke clearly ami khan chehra bi etia dikhi bole para nishina, tai khan tinjon laga dikhi bole para nishina, etu hi hobole laga dunia ahi jaishe de. Dunia tu le tu aji log pai ase aro kali portion bi enika log pai kene jabole laga dunia hoi jaishe de. Etu karne apuni bhal laga din log pabole mon hoile, moi bhal laga din log pabole mon ase koile, ami khan sobse hatiyar tu le tu Isor laga morom laga hatiyar hi loi kene ami khan jitibo lage ase de. Nohile aji apuni tai khan laga khisa bi koa ase, apuni moi khan logote face kuribo pare pratna komjor thakile. Etu karne ekdum hoshiyar hobo lage ase aro ami khan ekdum hoshiyar kuri kene ami khan la life journey tu jabole lage ase. Ki tu bia khisa ase, etu tu mori bole nohoi de. Ki tu bhal khisa ase, etu mori bole nohoi. Manu laga jiwan mati hoi jai thakile bi, bhal khisa aro bia khisa tu jinda thaki bole ase de. Etu karne ami khan etu dunia tu le tu akhri laga din ponchi kene ase. Bia bia din ahi bole ase. Etia bia log pai ase koi, aro ahibole laga din te bia log pabole ase de. Etu karne ami khan sob te bi Isor laga morom pra hi ami khan jitibo lage ase. Aro koa nishina moi aro repeat kuribole mon ase. Etu tai khan tinjon laga etu family khan, tai khan ki kam kuri ase jana nai. Aro kunba tu le tu ami khan media te ahi ase, ama khan hoile bi etu jana laga kam ase. Etu janishe na jana, etu moi etu laga side te nakobo. Tai khan la family bi etia tu le tu ami khan najane. Hoile bi ghor osor khan, nohoile bi town te jaile bi etu ase kobo pare. Hoile bi family khan tu le tu galti kura nohoi. Hoile bi tai khan tinjon pra he galti kura nimite family khan bi bishi bodnam hoi ase. Aro nakhai kene bishi mon dukh, mon chinta enika la incident log pai kene thaki ase. Etu karne shanti rakhi dibi koi kene ami khan pratna kurile aro repeat bi aro moi etu koi dia ase. Kiman jon first to last tak aji laga ami khan laga kotha hoile bi huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.